Tiac. I keep praying God to show me, to help me to come and visit him. The day after Monday is the day that I called. Tuesday, my son, that's my son, Jefferson. He just came and said, "Mom, let's go." And I said, "Oh, thank God. Thank you, God." So we on our way here, 1 hour left. When we came, I don't know, Linus or Pastor one called. Kuloh ma luhlahp nuh sin church, mwet luhn church, mwet luhn sin pastor, deacon, minister, mwet lasr fin acn Conyers, Augusta, Hinesville, Georgia nohfohn, sucu lasr fin acn Pohnpei, ma oasr yohrohsr mihsenge inge, Prine, Jeff, and wife. Na sucu srihsrihk nuh kwewa. Nga tuhlac lah nga koflah mwet nuh kwewa, kowos. Tuhlihk wiyuck fin acn Seattle, Hawaii. Kuh sucu lasr nuh kwewa ma, mwet nuh kwewa ma kahsrwe kuht nuh ke liki luhlahp se, ma kuht ahkolah. Finne ke kowos, kuht ac koflah in oraclah lwen se mihsenge. Pwacnwacng, nga luhngse wi alu nuh sucu luhk uh, finne tuhlihk wiyacn mas uh, tuhlihk wiyuck nuh kwewa. Tuhlihk ke sucu lal Nashua, Pahpah Joseph, kuh finne Walter, George, nga ke na sifilpac kalweni fahk luhn mwet lasr ke pwacye lah tiacna fihsracsr, finsrak lasr fin acn inge pa kuht tuhkuh suk kasrpacsr kuh in kuh in karihngihn sie sucu. Tiacna pa inge ma kuht fahsr nuh kac uh, in sesr wacngihn, kuht kuh ke srihpen kuht mwet luhlahlfongi oruh kuht etuh lah oasr pacl nuh kwewa. Pwacnwacng, nga ke sifilpac oraclah puhsren kuloh ma nuh ke kahsruh nuh kwewa. Nga tiacna fahk lah ma ke mas uh, in kowos nuh kwewa etuh lah pa kuht akihlen ke kahsruh luhlahp uh. Kuhtuh mwe kuht akihlen, kuht tiac etuh lah fuhkah eltahl kahsrwe kuht ke wi lasr ke kuhtuh lwen se, karihngihn se. Kuht kuh in kahlwem ke lah, ekuh luhn mas uh pa oruh mwet ingacn eltahl oruh kahsruh se kuht tiacna puhla muh kuht oruh on sin mwet ingacn. Finne kowos pacna, mwet nuh kwewa, nga tuhlac lah nga tiac wacngihn ine kowos tuhkuh. Kowos nuh kwewa etuh lah, kowos nuh kwewa etuh lah suc kowos an. Nga ke na oraclah kuloh, luhpan kuloh luhlahp uh, tuhlihk wiyuck, finne cousin, finne uncles, uncle, auntie luhk ma wi kuht mihsenge. Ngan sifilpac oraclah kuhsrwacsr in kuh in fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa. Oraclah yohk pacna luhngse lowos, kowos in tiac kuh tari lah fuhkah, kuht tiac ma kahsruh nuh ke uncle, ninac, oruh yohk kalmeyacn oasr lowos an nuh sesr, finne ke kowos kuh in tiac ahksuwohsyelah, na pa wacngihn ma yohk na fahk, nga tiacna fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa. Kais sie, finne mwet ma tiacna orek wi kuht mihsenge, kuht kuh in kahlwem ke lah elyah pacl oruh kuht tiacna orek pac, nga ke pacl oruh kuht kuloh lasr nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp sin program, kuloh ma luhlahp ke kahs luhn ma tari. Kuloh ma luhlahp ke Mwet se kom an kalmeyac we, na inge na, ac kom an talingacsr uh. Ke kom na mosrong inge. Na ngwetuh tuh na Rustin na, Storyline, story, story. Tuhsruhktuh met liki srap toto, ngan kuh in oraclah srap luhk in kuh in kaksakihn kuhlwacng wowo luhn God nuh sesr nuh kwewa. Ke moul wowo ma El ase nuh sesr kais sie, kuht puhlakihn moul sun pacl mihsenge in kuh in weluhl kuh wi sucu uh in ahkfuhlwactye mahno se ma inkuhsrao. Kuloh nuh sin Pastor ma ke kahs tuhkweni lasr. Like to thank the funeral home service. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in. Pohnpei lasr, kuh kowos nuh kwewa suc ma kwacma ma suc in kuh in oruh ahkfuhlwact lowos wi kuht fin acn Georgia. Suc oasr inmahsrlosr, pwacnwacng fal kuht in kuh in akihlen kom, fahk kuloh nuh sum ke kom wi kuht mihsenge in kuh in akihlen pahpah se tuhmwacsr, mwet se wiyacsr, pahpah mahtuh se tuhmwacsr, kawuck se lasr, kuh mwet na sacohk se lasr ma kuht liye ye muhtahsr ke pacl se inge. Ngan eis pac pacl uh in kuh in ahkkonye puhsren kuloh luhlahp lasr nuh sin God ke moul wowo lasr ma El tui in ase nuh sesr kais sie. Pwacye na pwacye lah kuht tiac etuh moul lasr. Kuht koflah na liye ma God El akiyac nuh sesr. Kuht finne oruh orekma lasr, lutlut lasr, kuh kuhtwena ohiyac ma kuht oruh fin acn se inge, kuh yen ma kuht oasr we, tuh kuht tiac etuh lah fuhkah plwacn luhn God nuh sesr, lah fuhkah matwac, lah srihk, lah fuhsr, kuh mahtuh. God El ahkolah pacl nuh kwewa nuh sesr. Oacna ke kuht liye lohng sramsramkihnyuck mihsenge sel pastor ma ke na Met Jisus na yuruk ah, sramsram na sihk ke ma wo ke rohkpahp lal kolyuck ke pacl tuh nga enenuh na inse, acn muhtahl, acn ma wo fin fuhlwact se nga tuh we, ngwetngwet loeloes lah na meoa in tiac we ke acn wo sihk uh, sihk wolacna, sahromrom Jisus el ma sah oasr na lah. Engan luhlahp, engan luhlahp, engan luhlahp, engan luhlahp. Inse mwet suc luhngse oasr weluhlos monglac engan luhlahp. Engan luhlahp, engan luhlahp, engan luhlahp. Inse luhs suc insewowo ye seslah. Na oruh pacna usiko, kuhtuh on an 30. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my I scarce can take.